mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Bueno, Diyos maray na hapon sa tuya, Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Ngunyan pong aldaw na Sabado, pecha 15 na kan bulan na Mayo 2021. Pangaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda, kani kaduang distrito kan probinsya ni Albay. Pangaran ni Kuya Nald sa kontrol. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito. Kaiba niya to sa pagatod kan programang ini an sa tuya pong pagiriba dyan sa 2D Congressional Office sa panginginot po ni Chief Operations Officer Justin J. Bolaños with Kuya King Reginaldo, the weatherman. Yaw mo po dyan sa 2D Special Projects, sina Sermon Daen, Sir Tots Disulo, Sir Ian Buena, Sir Willie Splana. Yaw man dyan si Jos Barcelon, Carla Briones, and Generos Andes. Sa admin, sa muya po mga muses, sina Ate Erika at saka si Ate Hazel. Kami po, Gabos, nangungumusta, asin naglalaom, nakamuna sa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Siring sa dati at sa muya po pagtaunin Diyos mga balos sa mga frontliners niya to, lalong-lalo na po ito mga healthcare workers na padagos pong nagtatrabaho, nagbabantay, nagtataon ng proteksyon, nagpapagirumdum, tangani pong kita nga amin. Padagos man po na makaiwas, na magkaigwa po ng infeksyon, na dara po kang COVID-19. Sabi nga ni Kayan, COVID is real. Yaon lang yan po yan sa satuyang palibot. Dahil po maging kampante ang lambang saro. At yaon po ang padagos pong padagka o threat kan nasabit na pong pandemic. Maray na hapon sa mga parantabay niya to sa segundo distrito kang probinsya. Diyan po sa Rapu-Rapu, may dakulang problema kita dyan sa Rapu-Rapu, tagaro padagos na pong pinutulan in supply nin kuryente na sambit na pong banwaan. Kasabay po ang Rapu-Rapu Island and Batan Island. Ninhuli po sa day nakatipon nin maabot sa pira ito 15 milyones de pesos. Matindi ano?
Diyan po sa nito, maray na hapon. Oy, happy fiesta pala sa Barangay Buyo. Diyan tabi kay Kagawad Malo Dagsil. Siring man kay Kagawad Jun Sulinap. Kay Kapitan Kog. Asin sa kabus pong konseyo kan membros kan konseyo kan Buyo Manito Albay. Sa mga residentes dyan po, happy fiesta in honor of San Isidro Labrador. Sa kabos sa mga pistahan po, happy fiesta. Ingat lang po, sundon taman girara, ining minimum health requirements or protocols. Tangani po, dahil kitang problema manungod po sa infection kan COVID-19. Good afternoon sa bilog na probinsya, siriman sa bilog na rehiyon kan Bicol. Probinsya ni Albay, as in Bicol Region. Sana po palagi tayong nasa mabuting kalagayan. Yung mga nasa Facebook Live, sa paagi po kan DCGB News Online, maray na hapon po sa Indo. So ang naging winner niya to kan Webes, daban po sa satuyang pa-contest na dahi pangaran. Congratulations po kay Jonalyn Bernal. Diyan tabi sa Basud Baka kay Albay. So ang titulo po kan pinatugtog niya tong kanta, Ang Aking Kubo. Siring man ang nagkanta po kay niyo po si Gary Granada, yung singer o yung artist. Mataon-tao, di ko apakitanin na ipapadangog sa indong saro pong musika and sumakaukod po tigwaman po giraray nin 100 pesos worth of cellphone load. Kaya antabay lang po kamo So ang sa indo pong gigibuhon sana iyo po na ipadara po ang sa indong pangaran, address, siring man kung ano po ang titulo kan nadangog nindong kanta, pati na po kung sisay ang nagkanta o ang singer. No other questions asked. Kuyugon mo. Ano daw maray kayo niyong titulo kan sa tuya pong paukod? Adi, si BP Henry bagay ko siya kan mahiwagang tunog. Ano daw kung gibuon taman, mahiwagang tanog. Anyway, maski dahil na po rin pangaran, basta nga sinabi ko na unian sa indong ukudon, dangugon indong maray ang sunata o ang kanta, ipadara so titulo, so nagkanta, so sa imong pangaran siring man so address, ayos na yan. Sa tuya pong mayor na pag-iroistoryaan ngunyan, iyo baga ito pong sarong proposed law na pinag-file po ni Congressman Joey Sarte Salceda. Na-file na po ini. Ini po bagang una ko Kuya King, mahiwagang kanyon. Kanyon palan. So ini pong simpleng pagpapatitulo kan lupang sakahan sa irarong po kan proposed Imperfect Land Title Confirmation Act. Na ini po na pag-iristoryahan na duman sa committee level kan nakaagi pong Miyerkules asin lusot na po ini duman sa committee. Ano ini yung Imperfect Land Title Confirmation Act? Mataw-tawd lang po luay-luayo niya itong sabuton ini siyempre ang satuya baga pong nasyon, ang satuyang rehiyon, ang satuyang probinsya, asin ang satuyang mga banwaan. Precisamente primary mga agricultural areas pa yan. And kadaklan pa po kayan, may mga nagkakapot po ni na dokumento, manungod po sa daga, karamihan po ay mga tax declaration pa lang. Oy, advance happy fiesta databi sa mga taga-Kabit. Dyan po sa Manito Albay. Maray na pong tabi sa imo, Kapitan Ade.
Ano, Kuya King, tama na ito? Mahiwagang kanyon? Mataod-taod man, pag iristoryan niya to ining manungod po sa stress. Ha? Manungod po sa stress. Tango niyan po bagang mga panahon, manoy tunyo, grabe ang sa tuyang hadit. Ha? Grabe ang sa tuyang, kunbaga, kapurisawan. Dahil nga ni kaining mga bakong mga marayrahay na mga pangyayari na pinagsasaparkan lambang saro sa tuya. Ayaw na dyan ining day matapos-tapos na pandemic, ining COVID-19, problem niya to. Yaon pa ang mga problema niya to sa politika, sa ekonomiya, sa mga relasyon. Na nagtataw sa tuya kan pinag-aapod na stress. Ano nga na ni stress sa Bicol? Ano tabi ang stress sa Bicol? Kahaditan? Minsan baga nga ni, dahi ka daw ngayon magpararibok nito na stress ako. Garo baga sarong pagmati na kung saan iritado, irritable, natatakot, mixed emotions. Ini talaga si Kuya King. Ani stress da, bakong is 4. Correct. So pag-urlay-ulayan niya ito, di ba taon-taon na ining manungod sa stress. Ano ang mga palatandaan da tabi? Kung ika nakaka-experience yan na nin labi-labing stress sa buhay. Asin ko na nun dapat gibuhon. O ini po pakiuro naman sa mga kabarangay niya to. Ade, dakul na naman po ang mga pangyayari na kung saan ini pong mga motorista nagkakarurungasan. Nagkakarurungasan. Wala yan kay so greetings in the duman sa, na ito, nawara na So nagtaon in greetings duman sa Kabit, 6906 gar ito. Pakikagkasay mo pangaran tabi. So dakul na naman po ngunyan ang insidente na kung saan ining mga paramotorsiklo nagkakarurungasan kung bako man nagkakaigwa po ni na seryosong tama kung sinda po nadidiskwento dahil po ta nakabangga nino, nakaligis nin ayam. May naagyan kita dyan kung nagpasiring kita sa, nagabiyay kita dyan sa rutang maanito Ligaspi maanito. Dakulunod dyan sa may partikan Buena Vista. Dyan sa may Buena Vista sinagkapirang barangay dyan sa maanito sa may Kawayan. Dakulunod lalo na paghapon na, o dyan man sa may San Francisco, paghapon na, yarao na sa mga ayam dyan sa tinampo, kasarabay na kan mga kaakian ng kakarawat. So, ikabaga po kita ni na provincial ordinance. May provincial ordinance kita, numerado 005-2019, otherwise known as the Responsible Pet Ownership Ordinance. Nata po taday niya to ini na implementar. Ano po ang kadipisilan? Kaya dyan po sa munisipyo kan Kamalig, nagluwas po ang lokal na gobyerno ni na tawag dito, ni na legislasyon na kung nag-adaptar po kay niong nasambit ng provincial ordinance na ang katuyuan tabi, primero, mapugol, makontrolan, asin maibitaran po ang transmission kan rabies. Diyan po sa munisipyo kang Kamalig, yan po ang sabi ni Mayor Kaloy Baldo. Inadaptar po ninda ang ordinance kan probinsya na pinag-aapod na Responsible Pet Ownership Ordinance. Sa iraron po kay niong lakdang dyan po sa Kamalig, pinagmamanduhan po ang gabos ng mga residentes
na may mga sadiring ayam o mga atama na hayop na dapat daatabi, primero, magkaiga po ni makusog, mahigpit na pagsunod, dumampo sa pinag-aapod nindang mandatory pet registration. Sa iraron po kan nasambit ng lakdang na pinahayag po ni Mayor Caloy Baldo, ang mga sistema databi o pasistema asin mga proseso kan pagrehistro kan nasambit ng mga alagang hayop, ayam siguro iniyo tapos mga ikus. Magdidepende databi yan sa indong mga barangay. Asin ang registration fee maabot po sa 50 pesos kada atama na ayam o ikos. Ano daw ko na ibang munisipyo adaptaron man ini o diretso na pong i-implementar. Oni po ang mga nakalistang violations o pagbalga sa irarong kanasambit ng provincial ordinance. Ini pong Responsible Pet Ownership Ordinance. Primero, refusal or failure to register their animals, 5,000 pesos po ang multa. Kung nagpalyar man daatabi na pabakunahan in anti-rabies ang nasambit ng mga kahayupan, 5,000 pesos man po ang multa. Ikatulo, ang pagsayuma kan may sadiri kan ayam na ipairarom sa obserbasyon matapos na makakagat ini, may pinalidad pong 2,000 pesos. Ang pagpabaya po sa mga ayam na magparayaba-yaba sa mga public places na dai po ni gakod o busal, asin man dai po ni lalagan kan sa inda pong ati o pups kan mga hayop na ini, may multa man po na 2,000 kada animal. Ang pagpabakal databi nin karning ayam asin karning ikos, 5,000 po ang multa o penalidad. Siring man po ang pagmaltratar o pagpabaya sa saindo pong mga best friends na mga ayam, 5,000 man po ang penalidad. So sa paagi kay ni po, ano daw kuning ganyaron niya to ang satuya pong mga kaymanwa, satuya pong mga LGUs, na istriktong ipasunod ining nasambit ng provincial ordinance. Apuera kan transmission kan rabies, ang mga ayam na iyan, kung minsan iyo ang nagparakurugay bagatabi Kuya Nalds kan basura, di ba? Wiwaragas kay niyo, di prakasado na naman ang satuya pong salud. Na-mentionar ko na kasubago, itong aksidente kan mga motorista niya to dahil dyan sa nagbabarasay-basay ng mga ayam dyan po sa tinampo. Bata pag naka-aksidente o nakakagat, aputon mo kung siya may sadiri, puro na pignigaran. Puro na nagnigar, bako may man ngayaan. Kaya kay puan po na marehistro iyan, tangani po na pag-abot sa panahon na kaipuan na maaraman kung sisen may sadiri, so igwa po ninbasihan, tangani po na matunggo kung sisay talaga po ang may sadiri kan nasambit ng mga hayop. What about Daddy Cool? Kaya dyan po sa munisipyo kan Kamalig, so igwa na po dyan ni naging lakdang sina Mayor Caloy Baldo, asin sina Vice Mayor Ding, pati na po ang mga miyembros kan Sangguniang Bayan. Pwede man kayo niyong maski dahil na mag-ibog isa diring ordinansa ang kada LGU, ipasunod sa na niyong provincial ordinance na niyo. Ayos na. What about Daddy Cool?
Medyo lang ka mong pati ang mga penalidad, ano? What about daddy? Siguro, ang aramon niya to dyan sa probinsya, kung pirama ng porsyento ang mapaduman sa barangay, sa munisipyo, sa syudad, hali po digdi sa mga sa kantidad na niong penalties. Hoy, marina po na maparantabay niya to dyan sa Cagraray Island. Dyan po sa Manait. Marain hapon tabi dyan sa Manait. Ano daw kung yaong pa sa Monkey Island, ano? Bako pa lang, kung yaong pa sa mga monkey sa island. Igo dyan ki isla sa Manait na garo teritoryo kan mga ukay. Daddy cool, Ang mga ukay dyan, matibayon magdakop ki kasag. daddy cool, Matibayon magdakop ki kasag. Ang gamit sa naninda, so sa indang ikog. So ikog ninda, pigapakalay-kalay dyan sa dagat. Nakatukro sa nasinda sa gapo. So ikog ninda, nagkakalay-kalay sa na dyan sa dagat. Ngunyan, nailingkan kasag o kan hanit, titakma itan. Kaya pag namatian na kan ukay na tinakma na susayang ano ngaran kay ni? Susayang ikog. Pipitik pa itaas yan, Kuya Nalds. Minabalang-balang sa naan iyan nakasag. Sasalo na kan ukay. Kakaunon niya na. May Monkey Island dyan na pinag-aapot. Maray na apon palang tabi sa imo, Katsupoy. Yaw pala si Katsupoy sa Barangay Utso, Canligaspi City. Katsupoy dan sa iyang pangaran, pero gwapo da siya. Mas gwapo siya kan tunay na Katsupoy. Kani si Katsupoy bagang sa artista, bako man ini gwapo. Ababaon. Alaba sa ng buhok, nadarakulaon ng mata. Pero sabi kanini ni Katsupoy, gwapo da siya. daddy cool, daddy cool. Okay, sabi po ni 6906, Sir Nong, dahil man tabi sigurong maako ang tagsadiri once na may maaksidente. Dahil man ang maparistro. Pero kung araw ka ni may penalty, pag may penalty na dahil ka magparistro, mapipiritan siya na magparistro o mapipiritan sinda na dahil po mag-atamanin ayam. Taan titulubagan ordinansa, responsible pet ownership. Ayan baga, dakulaon ang mensahe dyan. Responsible pet ownership. Kaya kung sa imong ayam, self-supporting, bako kang responsible pet owner. Saan ka man nakailing na best friend mo? Ay bagan, ayam da baga best friend kan tao. Saan ka man nakailing na ang best friend mo? Dahil mo pigkarigos, kaya gisgiso. Best friend mo, pibabayaan mo dyan na magparakay kay kang basura. Diba? So kung dahil man sa nakayang atamanon, nintultol, ang sa tuya pong best friend, dahil na sana mag-ataman. Minsan mailing mo dyan, naglalapay-lapay na, maniwango na, gisgison pa. Tapos best friend mo, bueno, iguana kita nin 30 minutos, makalihis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Mabalik kami pagkatapos lang kan nakapirang hanap buhay. An oras hatod sa Indokang. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon,
impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Kabangang Bangko Sentral ng Pilipinas o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Marcoban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. Hinebra San Miguel. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Via! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus. To help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! Help to protect. choose Nido 3 Plus. Cut College in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Okay, thank you very much, Kuya Nalds. Balik na kita sa tuya pong programa na 2D sa GB. Ngayon pong Sabado, Mayo 15. Madali yun sa nan panahon, ano? Kabangaan na naman kan taon. Tapos na kan Mayo, masunod Hunyo. Ako daw, dahil ko na nasusundan ang iriskwelahan. Ika, Kuya Nalds, nasusundan mo pa? So, dahil na maganda, ka kinailing na. Kaya ito, pag dahil ka nang nailing na estudyante dyan na nakasakay sa mga sasakyan, sa tricycle man o sa jeepney, ngaya bakasyon na. Ngunyan, baga dahil ka. Dahil ko na nasusundan ko na may graduation pa man maga. Garo dahil na, ade. So, bago kita po magpadagos kan sa tuyang pagtukar, manood kayo niong sa tuya pong mayor na topic, ini pong manungod sa pagpapatitulo. Ini pong simpleng pagpapatitulo sa irarum po kan Imperfect Land Title Confirmation Act
na pinag-file po ni Congressman Salceda as inaprobara na po sa bicameral conference. Tawan niya to nindalan ining sarong serbisyo publiko po hali dyan sa Comelec ma nito. Sa paagi po ni Madam Sarah Jane Sales. Ini su mga manungod po sa schedule kang satellite registration. Bot sabiyon, ini po suru Sabado, dyan sa mga manlain-lain na barangay po dyan sa nito, mapasiring sindaduman. Asin duman po parehistro sa mga butante na matransfer o sa mga naging inactive. So, sa barangay na gut-gut po, nakatalaan ini sa petsa 22 kan Mayo, 8 to 5 ini 8 a.m. to 5 p.m. Kabit, Mayo 29. Diyan po sa Barangay Balabagon, June 5. Hulugan, June 12. Uy, holiday niya. Pawa, June 19. Diyan sa Bamban, June 26. Tinapian, July 3. Manumbalay, July 10. Buyo, July 17. Kawit, July 24. Asin dyan po sa Itba Poblasyon, August 7. Pero pag Lunes po sa Good Biyernes, igwaman giraray po ni registration diyan sa opisina ninda kang Comelec, diyan po sa munisipyo kan nito, diyan po sa municipal building. Ining pigbabasa kong ini, so satellite registration po ining suru Sabado, duman sa nabanggit ng mga barangay. Okay? Sige. So, digdingon na kita sa satuyang, sabi ni Kuya King, mahiwagang kanyon. Kansyon. So, igwa ko sa indungon niya na ipapadangog, bago kita madiskutir kay ito ang mayor na topic niya to. May ipapadangog ako sa indong saro pong musika. Aram mo nindo po ang title, saka po so nagkanta. And then, ipadara nindo sa kuya, sa cellphone number 0939-880-1367. Ulitin niya to ha. 0939-880-1367. Okay? Sige. So, manggagana po, makaresibinin na 100 pesong load. Ang bigigibo ko po, yung, ano po kayo ni, PIN number, pipadara ko po sa number nindo. Kaya siguroon po nindo na sa indong number na pigpadara dito sa kuya, o pigamit nindong cellphone, sa indo talaga. Takon sa iba yan, anublian sa nakamo, malawag yan duman sa number kang pinagsublian nindo. Okay? Sige. So, uya po sa tuya pong music. Be somebody. Everybody wanna be somebody. Look away, I want pon the acre. Every man a turn entertainer. I'm guessing everybody wanna be somebody.
Okay na? Sige. So, title kan kanta, ngaran ka nagkanta, ansay mo man na pangaran, as in an address, ipadara po sa 0939-880-1367. from a certain community. Now everybody wanna be somebody. You see the little woman where you have a helper. Give her nothing and better you help her. Oh, everybody wanna be somebody. Okay, digdi na po kita sa satuyang mayor na subject matter. Ini pong simpleng pagpapatitulo kan mga daga na sakahan. Na sigun po kay Congressman Joey Sarte Salceda, naaprubahan na po ini duman sa Bicameral Conference Committee na ang katuyuhan po ka nasambit ng prosupwestong lay, iyo daatabi na mapakaskas ang pagsasaayos kan mga titulo kan mga daga sa paagi kan pinakasimpleng proseso asin man mga requirements. Sa presente bagatabi mga tugang, kung mapatitulo ka kan daga mong yan, garo kadakol pang ngaran ka ini? Kadakol na mga proseso, may court proceedings pa nga ni gayud yan. No? Kaya kung minsan, yung mga may sadiri kang daga, napapawot na po na umagi sa proseso to the point na garo nawara na ng interes tanganing linangin o pagyamanon ang sa inda pong mga daga. So, sigun po kay Congressman Salceda na iyo po ang may akda ka nasambit ng panukala dumampo sa Kamara de Representantes, pinirmahan na po ang committee report kan nasambit ng Imperfect Land Title Confirmation Act kan nakaagi pong Miyerkules. So, sigun po sa iya na ang makikinabang digdi sa nasambit ng prosupwestong lay, iyo po ang mga maliit na mga magsasaka o mga paraoma na igwa po nin pagsadiring daga na namumroblema po lalo na po sa mga gagastuson sa pagpatitulo asin napapawot dumampo sa pagsunod kan paliko-likong proseso, tangani po na may transfer sa sainda pong pangaran, ang daga, ang titulo kan daga, na sainda pong pinagtatanuman. Sabi po ni Congressman Salceda, this measure will help small farmers and homesteaders. It will make easier for them to get everything from borrowing capital o ang contract nin loan sa mga bangko, siring man po sa pagpaarkilakan sa indang mga daga to more efficient users, tangani po na magkaigwa sinda nin sufficienting income hali po duman sa saindang propriedad. Tangunyan po baga, pag mautang ka sa bangko, pirming pinag-aagad dyan ngaya, collateral, daga man yan o harong. Sa kaso po kan mga paraoma, siyempre, ang collateral ka yan, daga. Kaya lang, kadaklan po kan sa tuyang mga paraoma, ang kaput-kaput sa ng titulo, kaput-kaput sa ng dokumento, kung minsan, ano po kayan, yung tax declaration, o kung bako nga ni, so ito bagang susimplisan ng kupon ban na sinuratan duman na ngayon iningit, tinataok sa ibig doon ako sa kung ano-anong mga instrumento of transfer or ownership kandaga. So, sa presente da atabi, kaipuhan na kung mapatitulo ka kandaga,
sa orihinal na klasifikasyon na inaprubahan kan DNR bilang katibayan na pwede mo iniong linangin o gamiton bilang tanuman asin tangani pong eventually mapatituluhan. Sa DNR, ang inot na proseso, kay puan na sertipikaran muna kang City o Provincial Environment ni Natural Resources an kupya kay niyo tapos kay puan panin pigaapod na publikasyon. O, iba gaya nangyayari sa kunade, may mga puro publikasyon pa bilang requirements sa pagpatitulukan sa imong daga. Kaya sa paagi pong nadidipisilan po ang mga saradit na mga paraoma na kumplitohon ang mga dokumentong ini. Asin siyempre, kung maagi iyan sa korte, kay po anin abogado. Si isay man ang sadit na paraoma ang can afford sa pag-hire nin abogado. So ito po so dati, sa kasalukuyang batas o sa presenting batas, kay puhan, kailangan ng nagpapatitulo ng orihinal na klasifikasyon ng lupa na inaprubahan ng DNR. Pero digdi po sa panukalang ini ni Congressman Salceda, hindi na o dahil na kakaipuhanon na aprubahan kan sekretaryo kan DNR ang sarong aplikasyon kung ang daga may sukol sa nang dai pang 20 hektaryas. Bot sabiyon, pag 20 hektaryas pababa o 19 hektaryas pababa, dahil na kaipuhan po na aprubaran kan sekretaryo kan Department of Environment and Natural Resources ang aplikasyon. Sa iraro manggiraray ka na sambit ng prosupestong lay, tinatawan lamang o tinatawan ni 120 aldaw sana ang senro o penro tangani pong aksyonan ang petisyon para po digdio sa aplikasyon ng titulo sa lupang pang-agrikultura o sa dagang agrikultural. Ayun. Bilang pagpaliwanag, sinabi pa ni Congressman Salceda that property rights, especially for the small property owner, is very important in equitable development. When people feel more secure in the rights to their properties, they tend to develop it more aggressively. Ayun. Kasi kung day ka pa manangadbagan ng pigaapod na kakusgan dyan sa imong propriedad, garo nagdududua ka na mag-introdusir nin development dyan. Tatibaad ngaya kung sarong aldaw na sana, may umabot ngayang sarong persona na may daradarang papel na apod titulo, asin palayason ako dyan sa daga na yan, kaya sayang man sana ngaya ang sa kuyang paginguha na mapakarhay, ma-develop ang nasambit ng propriedad. And this a one me say, a sweet, sweet chronics of give them, the one drop beat pan a rhythm. Kaya tamang-tamang ining lakdang na Step in, tamang-tama ining lakdang na ni Congressman Salceda, lalong-lalo na po, see ya, ngunyan pong nasa irarom kita kan pandemic, you give them heart and sweet. ta very crucial po ining nasambit ng lakdang na magkaigwanin seguridad. Mustn't no worry, Ang sa tuya pong mga paraoma sa sainda pong daga na pinag-uuma. mustn't no worry yourself, mommy. We need farmers and small landholders to use their lands efficiently as we recover from the COVID-19 pandemic. This reform is crucial for agricultural and economic recovery. Sabi pa po ni Congressman Salceda. 10 minutos bago mag-alas 5. So yan po, magiging pasin na lang po ang pagpatitulo niya to kan sa tuya po mga pinagsasakang mga lupa
Kung dahil pa man maantos na 20 hektaryas, dahil na po kay puhan yung pasikot-sikot, halawigo na ruta nin pagpapatitulo. Okay? All right. So ano pang yung pag-uristoryan niya to ngunyan pong pagkahapon? Garo may nanggana na, Garo may nanggana na, Kuya Nalds. Saro-saroon ta sa mga nagpadarakan text ninda kung igwa na talaga ni nanggana de. Tigdin na po kita sa mga palatandaan kung kamo po nakakaranas ni na labi-labing stress, ang kahaditan or pagkapungot or so kinakabahan baga, so sabi nga ni ka, naglalayog ang sa tuyang isip nin kahaditan. Ini po ang mga advice ni Doc Willie Ong. Primero, palatandaan na ikaw ay nakaranas ng labis na stress, enot, nagiging irritable ka daatabi. Madali ka sa nang mauyam. Madali kang mainis sa mga tao o bagay sa palibot mo. Ikadua, nagkakaigwa daatabi ni singaw o lugad sa imong imot. Panungaw. Pantulo, palagi kang gutom. O yan, pirmi kang nagugutom. Naghahanap ka, pirmi, nin mga bako masustansyang pagkaon. Harog baga kanuyan ng mga matatabang pritos, maaskad, mga mahamiso na pagkaon, mga junk food. Saro pala nin palatandaan na ika po stress kung naghahanap ka nin mga bakong masustansyang pagkaon. Kaya maniton nyo, dapat pirmisan na kitang may linabunan dyan na may linabunan kita dyan na kamuti. Pangapat, nagkukulugan sa imong tulak. Asin minsan na sa imong pagmati, garuday ka natutunawan. Panlima, nagkakaigwa ka ning kadakol na punggod. Ayun. Panganom, makusugon databi ang kurub-kutob kan sa imong puso. Asin pirming nagkukulugan sa imong mga muscle. Ayun, dahil para kidit ka nga ni. Kidit. Stress palan, kidit. Pampito, pirmida ang makulog ang payo. Asin ultimo, pirmi kang pinagluluya o pagod. Maski sige ang katurog mo, parang kulang man girarayan sa imong pahingalo. Kaya kung nakaka-experience na databi ka mo kanasambit ng mga palatandaan, dapat magpahingalo. Magkaturog nin 8 oras kada adlaw daw. Asin padagos po ang pagpangadji sa satuya pong kagurangnan na tanganing makaiwas kita sa stress. Ano ba po? Dahil po sa sobrang stress, nagigipong parahilang. Ako po, pag minyo na matian ko ng ma-stress ako, kiko ako po itong pantrapo baga sa bintana. Mga 20 minutos ako, 30 minutos na pagtrapo kang bintana. Siring man ang paghugas kan mga kinaunan na plato, nakakawara po yan in stress. Ayo? Sige. Saka relax lang, no? Relax lang. Ano ba databi, Kuya Nalds, pag na-stress daan ka ang kaibanan, kung siguro ang agom o kung partner, pag na-stress da, di da pugda ki manang ribo, anangog. Totoo man yan. Pero garo iba man yan kikon, siyempre na-stress ka taday kang kwarta. O pirmi kang gutom, garo pirmi kang basog din na tunawan. Makulog ang payo, di da pugda ang ki manang ribo, nawawarang stress. Sisayan matubod ka. Sisayan matubod ka. People living on 24-hour clocks, but we're on a ride that never stops. Hey, Mr. Be the one. Sabi ni Willie Balmaceda, kung pwede na girari i-play sa may wagang kansyon. Dyan sa gubat. Sabi niya, ang title po da is Everybody, Somebody. Ang singer po da si Don Diablo.
Hey, Miss Dragonfly, Sala po, sala. look at me with your beautiful eyes. Sabi man po ni Elmer Lagrimas, What time? dyan sa Cruzada, Legazpi City. Ang title da tabi is Everybody Wants to be Somebody Six. by Damian Marley. Ano din si Saan ka dyan sa Cruzada tabi, Elmer? So, why can't you all Sabi niya, Everybody Wants to be Somebody by Damian Marley. Yan ang sabi ni Elmer Lagrimas. silently listening to every word we said? As a tear fell, he cried. Sabi man ni 6'7" or Liesel Ordonez, dyan, ay si Liesel ini, dyan sa Puro 4 Villahermosa, Rapu-Rapu, Albay, Somebody's Baby Remain, ni Kevin Sharp. and I wonder how you survive. Tapos may saro pa siyang kuwan, Everybody Loves Somebody. Okay. So, sige, antabayan naman sa natabi, Liesel, kon padaranta kanin 100 pesong load. Both sabihin ka yan, nanggana ka din. Pati sa mga nag-text, so iba pa mga nag-text, tapos na kita, 2 minutes na lang. So mga nag-text tabi, alato na lang po nindo kung pinadaran ko kamo ni na ano nga rin kayo ni load. Wondering, Both sabi yung kang, kamo nanggana. sure. Ayo? Sige. Dahil na ni maubos na pirapay niyo. Dakul pa niyo. Marina po mong palantabi kay Charo Tardales dyan po sa CP Daragalbay. Kay Ate Clars. Siring Mangkimanay Mili dyan po sa Our Ladies Village. Kay Pading Lito, Marina hapon tabi. Dyan sa EDC, Energy Development Corporation. Time, but I just keep that shit off my mind. People live Sabi man ni Danny Dain Kanwa nito Albay, here on a ride. Somebody by Michael V. We're on a ride that never stops. Hey, Mr. B, the world changed, but you remain the same. Bueno, nabuta kita kan sa tuya pong para mientras na pamamaaram. Digdi po sa programang 2D sa GB ngayon Sabado. Pizza 15 kan bulan na Mayo. Sangaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda kan 2nd District of Albay. Sangaran ni Kuya Nalds Baldo dyan po sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito, nagsasabing mapasaindoan ka to ninunganin kagurangnan. Param, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.